osachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Paul Kalindo lero lino pa 10 May 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC choyamba tikathokoze Amalawi nonse amene mwaimba mafoni, amene mwatumiza mameseji kuthokoza press conference imene tidali nayo ku Crown Hotel mu mzinda wa Lilongwe, kunena kuti no press conference inali bwino kwambiri ndipo mupitirize nkhani zimene tikuchita tako ni nkhani zimene zikukhuza Malawi. Tikuyamikireni ngakhale tikudziwa kuti aliko ena kunja uko amene nkhani ngati zimene zijasizi kuwakhuza. Pali anthu ena oyipa kupanga chinthu chabwino samakhutisidwa, iwo kwawo ndi kunyoza basi, ndipo ife sitingafoke chifukwa cha abwiribwisi ngati amenewo. Koma tikuyamikireni nonse amene mwaimba mafoni, amene mwatumiza mameseji kunena kuti nkhani zimene tinabweresa ku Crown Hotel kapena ku dziko lonse ni nkhani zimene zinali zotyakuka, nkhani za mathematiki, nkhani za auditing, nkhani zokuba zimene maofficers ambiri akulephera kuchita declare ma-access yawo, katundu wawo, chuma chawo chimene ali nacho asanalowe mboma. Lero zosatira za anthu akungolemera, kulemera modabwisa, kumadabwa kuti kodi awa anali ndani awa zulo. Choncho Amalawi tikuyamikireni nonse amene mwatenga nawo mbali. Komanso tiyamikire magulu onse ngati Four Regions Organization, Lighton Mangochi, komanso anzathu ochokera madera osiyana ngati mene alili anzathu awa Antanyiwa, komanso Mavyete, the JB, chifukwa chotenga nawo mbali pofuna kuombosa ziko lano. Nkhani zathu za zikulu lero ndikulira kwa asilikali makamaka amene anapita kapena amapita ku DRC kukamenya nkhondo maiko ena malinga ndi mgwirizano umene umakhalapo ndi dziko la Malawi. Asilikali amene anapita ku DRC amene alamulidwa kuti azibwera kuno ku Malawi akulira kwambiri. Komanso nkhani yachiwiri imene tikambirane pano ndikulira kwa manesi kamene ogwira ntchito za chipatala amenenso akukumana ndi mikungwirima. Komano mwina tisanapite kumene ndangofuna ndikuziwiseni a Malawi kunena kuti ngakhale Malawi Electoral Commission ikuyamba phase ya verification exercise kuti anthu akaone nzika zione ngati mayina awo ali mukaundula, tafuna tikuuzeni kuti apolisi pakana lero sanalandire ndalama zawo. Ma exercise onse aja ankachitika mbuyomu, omapanga matransfer, omatani zonse zija zimene zakhala zikuchitika mbuyomu zokhuzana ndi Electoral Commission, apolisi sanalandire ndalama zawo pakana lero ndipo akulirabe. Tikunena apolisi amene akuyenera kuti azatenge nawo gawo lalikulu pasikulo sanalandire ndalama zawo. So muzifunse nokha kunena kuti kodi ngati apolisi sanalandire ndalama zawo, amene ali stakeholder wamkulu wa Malawi Electoral Commission, kodi chisankho chimene chichizayenda bwino? Muzifunse nokha. Tikunena inu apolisi so amene mmapanga matama ndi limodzi ndo wamkulu wanu amene mwayitana so achinyamata azipani zosiyana kunena kuti ati mukufuna muonesese kuti zisankho zikubwerazi zisazakhale zaziwawa. Ndiye kumafunsa kuti koma apolisi inu ngakhale inde tikukumverani chisoni kuti Malawi Electoral Commission akukuzuzani, koma mitu yanu imayenda bwino? Popeza nkhani zaziwawa inuyo mukuziwa kuti amayambisa ndi achinyamata a MCP, ndi chifukwa chani simmagwira, ndi chifukwa chani simmamanga. Lero limukayitanisa wamkulu wa polisi kukayitanisa achinyamata ochokera muzipani zosiyana za UDF, DPP, Afodi, UTM ngati Penjani Kaluwa anali kumeneko, aujane awa anzathu Anoma Nikisale anali kumeneko, so wamkulu wa chinyamata wa mu DPP ndi zipani zonse ngati PP.
mumakauza kuti aye ifeyo takoza kuti tikufuna tikulangizeni zisankho zikubwerazi, tikufuna kuti kampeni ikhale ya violence free. Yeti iniyo mukudziwa kunena kuti amene amapanga za zikwanje ndi anyamata a MCP and up to date simuna mange. So tikungofuna tikuuzeni kunena kuti izi mukupanga izi sizikuthandizani and musaone ngati mukumunamiza wina aliyese, mukuzinamiza nokha. So tinangofuna tikuziwiseni Amalawi kunena kuti awa amachedwa ameki akulephera kulipira apolisi, awa apolisi akunamiza zikowa kuti afuna zakhale ndi kampeni yabwino. Nkhani yayikulu imene tikufuna kukambirana lero ni nkhani yakulira kwa msilikali wa ku DRC. Inu mmaziwa kunena kuti maiko amapanga migwirizano makamaka ikafika nthawi ya conflict, and ziko la Malawi ndi ziko limene limatengeredwa asilikali yake kupita maiko osiyana-siyana. Ziko limene asilikali apitako kwambiri ndi ku DRC kumene amakamenya nkhondo mogwirizana ndi asilikali amaiko ena. Pokapo pakakhala kuti kuli conflict kamene zigawenga zalowa muziko la eni, ndipo kuno ku Malawi kumachoka asilikali, ndipo ziko la Malawi limapindula kwambiri chifukwa United Nation imalipira so ku ziko la Malawi ko ndalama zosiyana-siyana, amapereka koso zinthu zosiyana-siyana ngati magali moto. Kupatula pamenepo msilikali wina aliyense amayenera kuti alandire 3 million pa mwezi. Mmene ali kumene kujako amayenera kuti azimpasa 3 million pa mwezi, ndipo ndalamazo zimachitidwa deposited ku ziko la Malawi kuti anthu ajawo akamabwera monga mmene abwerera pano aliyense anayenera kuti pa 13 months imene wakhala kumeneko alandire ndalama almost 40 million. Koma inu zimene zikuchitika ku ziko simungakhulupirire kuti msilikali uja ndalama zacho zonse zija amubera kutero akumapereka ndalama zija 21 million kwa msilikali, ndikumamunamiza kunena kuti ndalama zina zitifuna tipangire zina ndi zina, boma la dula akufuna kuti apangire zina ndi zina malinga ndi zimene zikufunika kuchitika kuame. Inu tu msilikali ndikuuzeni amavutika kopsa, ena amafika kumene kujaku kudulidwa miyendo, ena kufa kumene, ena kudwala kumene. Tikunena pano ena anabwerako ku DRC kuja akudwala, ena mafamilies yawo anapeza kumuzi kuno zinthu zitavuta, malamo kuti atenge ndalama zimene zijazo agwirisire ntchito. Koma iniyo sopano aboma komanso kuphatikiza ndi ame akulu mukumbera msilikali uja ndalama yache, kumbera munthu ndalama almost 19 million, kumbera 19 million. Tangoganizani mmene amavutikira msilikali. Kodi tu Amalawi mukamona msilikali uja musamangomona chonchija, msilikali tu osamangomona uniform, msilikali akuzunzika kopsa. Tikati asilikali akuzunzika tikuphatikiza ndi apolisi omwe amene amakonza kutengedwa kupita nawo kumakagwira ntchito za MRA ngati ku fast kujago. Ndipo munthu amene akugwira ntchito ku MRA msilikali amayenera kuti alowe 6 o'clock kutuluka 6 o'clock mazulo. Ngati walowa mamawa 6 azatulukaso 6 o'clock mazulo. Ngati uli mamawa ndikuti ayenera andire 60,000. Ngati uli usiku kuti walowa 6 ya usiku pangana 6 ya mamawa amayenera andire 70,000. And this has been the tradition. Koma inuyo ku Malawi kuno kuli corruption kopsa. Tapita ni ku Liwonde mukaone ku MRA ya ku Liwonde, asilikali yakuzunzika kopsa. Akumalowa 6 o'clock ya mamawa ndikuzafika 6 o'clock ya mazulo, ndikulowa so 6 o'clock ya mazulo kuzatuluka so 6 o'clock ya mamawa. Ngati akugwira 24 hours amene akumpasa ati 60,000. Pomwe akulu a MRA ngati mene kunali Bizwek nthawi imeneyo amapereka ndalama mwachilungamo, ndipo tizamulira Bizwek ku MRA. Akulu a MRA akuba ndalama kuwabera apolisi osiyana-siyana ma department yawo makamaka amene amachita sekondi kupita kuchokera ku polisi kupita ku MRA. Ayamba kuba sopano kwafusa zifukwa zake sizikumveka bwino, ndio mangoziwiratu kuti mwana mbu makembu.
president okuba, ma ministers okuba, komanso ma officers, ma public officers okuba. So ine ndikumva chisoni kwambiri, kumva chisoni ndi asilikali ame amene azunzika kwa mezi 13 ali ku DRC kugoma kumene nkhondo inavuta. Ena tikunena pano abwera kopanda diso, ena abwera kopanda miyendo, ena akudwala kwambiri, koma asilikali ame limodzi ndi mkulu wawo, akulu aboma abera ndithu asilikali ame amene wawo amene anapita ku DRC kwabera ndithu 19 million. Mwana kuti anthu amene wawa ndalama zimene zizikhale zawo kunama kunena kuti aadula chikhalire nicho ndalama a United Nation amapereka ndalama, ziko la America so limapereka ndalama ku ame kujago kuthokoza kunena kuti asilikali anu taatenga kugwira ntchito. Amapereka ndalama kuboma kuthokoza kuti asilikali anu taatenga kugwira ntchito. Lero likubwera kunoko mukuwapanga mafilimu. Muzimva chisoni kumenya nkhondo simasewera, muzimva chisoni simamva even ma family awo anthu amene wawa, anthu amene anamwalira aberedwa ndalama, palibe chimene chachitikapo kwa kufusa kuti kodi ife tipanga bwanji. Ayi ndithu nchimozimozinso ku Ministry of Health tapitani ku Queens mukaone mmene akuvutikira manesi ndi madokotala aganyo amene akhala over 10 years akutumikira koma sanalembedwe ntchito. Ntchito imene yakulembedwa ndi anthu abale awo, anthu andale, akulembedwa ndi anthu amadiru, akulembedwa ndi zibwenzi zawo, koma anthu amene wawa amapereka ntchito yawo, amapereka moyo wawo kuti azithandiza Amalawi kumbali yosamalira miyoyo ya anthu. Akhala aja amatchedwa aganyo, akhala over 7 years akulandira 60,000 ndalama ya ganyo, komanso ndalama yokuchokera November last year kuzafika pakana lero manesi aganyo sanalandire ndalama yawo. Even yololokamu yomwe ilokamu muzipatala mulokamu inatha. Anthu amangobwera kumangogwira no kulandira ndalama ya lokamu. Kodi tu kumalawi kuno tu ziliko kumalawi kuno ziliko. Ndipo ine sindikudziwa kuti ziko ili analiroza ni ndani, sindikudziwa. Chifukwa ngati kunali anthu amene anayenera kuti azilemekezedwa kumalawi kuno, number 1 ni manesi, ni madokotasi, maziphunzisi, komanso apolisi ndi ya ame. Koma apolisi akuno kumalawi kuno ndi agalu, ame akuno kumalawi kuno ndi agalu, anzathu awawo amachedwa manesi, maziphunzisi ndi agalu okhaokha amene amanjoya ndi wandale. Yeti wandale amakhala kuti anachita retire kale wasintha yekha amene kaliya ndikuchokera kumene analiko kanali wa business ndikubwera kuzalo wandale. Lero anthu amene anayenera kumanjoya, amene anayenera kumanjoya ndi zikoli kuti ifeyo makolo watu anatipitisa ku sukulu tikunjoya ndi ametu. Sopono ngati wame mukumuzuza George nkhondo yake imenya bwa wameyo mukamamuzuza George akhala motivated how? Wa polisi ngati mukumuzuza George akhala motivated how? Manesi ngati mukuwazuza George, madokotala azagwira ntchito bwanji yotamandika kusamalira miyoyo ya anthu. Lero limuzipata muli nkhanza kopsa, nkhanza ma patient akupangiridwa nkhanza chifukwa chokuti welfare yawo palibe amene akuyiyang'ana, welfare ya maziphunzisi palibe amene akuyiyang'ana. Lero mangosavuka basi kumangotenga anthu ulendo nawo ku State House kumakapasa ma 50,000. Andiso pena pake Amalawi ife tili ndi vuto, Amalawi tili ndi vuto kutero kwa mamizimu ana amene akwanisa zaka 18 akulandira mafoni, akulu akulandira mafoni, mulikale masimu kadi mene momo basi dati azilandira ndalama cholinga azaberezi sanko. Ndafuna ndikuuze ni Amalawi kuti amene wati atibule bwino tonse amene tinalembesa, tizatuluke mu nyinji tikavote. Chifukwa ngati tingafoke chifukwa cha za usiru zimene akupangazi amene wazatitola, koma tonse tizatuluke mwa unyinji tikavote ndicho lingati tiagonjese anthu amene wa Bonnie Kalindo, the DC
umunyasa zimunyase, okondwera nazo akondwere nazo. From Jeza Village, TM Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.